Bienvenidos todos a mi casa. Que viva México, que viva su raza. Todo cantor mexicano tuvo su mantel floreado, un niñito Dios en la alacena guardado, una cazuela de barro pa'l mole, una olla grande pa'l menudo y pa'l pozole. Como seguridad a la barda le ponen vidrio, y pa' que no se ensucie forran la estufa con aluminio. Un calendario de la carnicería se lo dieron a tu jefa porque va todos los días. En el refri los recibos de agua y luz, crema de vitacilina, también Vicks Vaporub. Un chorrotal de fotos de bebés y recién casados, un chorrotal de plantas que ves por todos lados, un estéreo como con 30 bocinas pa' poner resorte cumbia mientras barres o cocinas. Los mexicanos son iguales en sus genes, en el horno de la estufa guardan ollas y sartenes. Mi casa es tu casa, aquí te puedes quedar, con Fabuloso del Morado acaban de trapear. Bienvenidos todos a mi casa, que viva México.